Tini Bangfur Baptist Church o amakai torsong merak khognani phaibai riklai horjaka norok naidi joto o video no Matthew chapter 24 verses 4 rogo o kok sajak tongo Jisu hai hini saka huske tongdi ke bo bai lamata koror jagdi tamni hinke baksa bororok angno masia hini ani mungi phayana ake baksa bororok no lama kororogana Matthew chapter 24 verses 24 of sajak tongo masia phatra rok bai diari phatra rok gobangma basawano borok soidom bai wanma singsa samurok phunogwano Ngya ke kaito ni songjak bororok no sudano borok lama kororowano Yesu Kristo okoro no sakangbaira no chungno saka tini joto tahote buksong hojak tongdi sisadi nogo kasawoi church burung kasawoi ama kaito song eba ke Almighty God church song borok second coming phaika Yesu Kristo second coming phainai himani phaika hanai no burung piri dango a second coming phainai sabo hangke yang siang bing o yang siang bing obo sabo hangke burui chaina o asainai ama kaito aime hus indi ke bo bai lama tak projadi chini yang digiro tei noron yang digiro pamuno fight ke boro bai pobuta salaidi tei jaga bata rodi te kaisa ke temasa boron kok khai negiran hnibo borok no joratari tamni ke borok je sake phano lama kororonai je sake phano rikhlainai merak khognai omhai boroni planning boro Yesu Kristo kursa thai kosama bai mathangja kha humuno accept khaya te Yesu Kristo second coming phainai humuno borok phaikha yang siam bing burui ngai phaikha abok boroni o burui no second coming phainai Jesu abon amakai tor hunai borok kopilai tong joton o video no naidi te joto mansak nroni tahote buksono share khai jotono hambai tei kaisa kokhe norok joto kothar motha tongnai rok norok joto no huske tongdi jagao amakai torsong merak khonani bagai yar ngai tongo ro nai tongdi o video rok no belai dangerous kirma singsa ke motha no satuna bagai merak khona bagai phaika borok ni teaching teibo sawo borok sandeo gejak khaimar no chaya satar deo se gejak khlaidi nibo borong phungmuro belai kirma singsa borok besirbag sil revelation books ni je sil bujakman korono besirbag tegi phung naidi jotono ham
Rampado saja. Rampado saja. Bos mai hamu kisan. Ini ni kisan orang mai ba. Kristan ini hati mau kuma pergi tewa sang finish ada. Kristan bud orang bud tu Kristan mau kuma. Kisan mahal. Bang korban number plate sudah nok orang hawa itu. Mahal. Kristan ku tu mah pindah. Kok bomo Kristan ol tani pipi sini bo. Kalau Hindu mah pada Kristan mah tu. Tani Kristan mah pindah kok bomo. Agaira Buddha Chúng ta một số chúng ta nói được ta phải gì cái thang cái bài cái ta phải đây thang cái gì mà sự nếu để thông được đây Thôi, ya thôi. normal sabu siya kok cuma satu Bible nong si suya oh kisan Bible yang bahar mengkamar pun nih bang pun masa kamar siupo association untuk presiden tong pajak pura